Aloha mai kākou, o wau o kui. O ka huaolelo ke ia la o ia hoi o ka lumi ho'okipa. Hello folks, my name is Kui. Today's word of the day is lumi ho'okipa. Now we just learned that lumi means room. Now lumi ho'okipa, your living room, your parlor, your place where you entertain your guests. Your lumi ho'okipa. Lumi ho'okipa. Lumi ho'okipa. Here we'll use that in a sentence. E hele mai I ka lumi ho'okipa. E hele mai I ka lumi ho'okipa. E hele mai I ka lumi ho'okipa. Mekai. E hele mai I ka lumi ho'okipa means come inside the living room or come in to the parlor. E hele mai I ka lumi ho'okipa. E hele mai I ka lumi ho'okipa. Mekai. O yo kaku.